წუხენქო მუთუნშენ. ამდღარ დღას ბრეი ხალხი წუხენ შხვადო შხვა საქმეებშენ. ოსურებდო კოჩებ წუხენა მუნეფიშ ოჯახებშენ. დო ირდღიურ ოჭკომალშენ. ახალგაზრდებ წუხენა თანამედროვე მოდაშენ. მუოკო მიკი იქუნან, ვარდა მუოკო იიდანინ. თინებ წუხენა სამუშააშენ, ფარაშენ, დო ბრელ შხვა მუთუნშენ. მორწმუნენს ნამუთ მეუნა იესოში, მაისა შარასენ, სჯერა, წაანა თიშნამდა, თიშ შეულებ დოთირუას, თინეფიშ გურეფი, დო ალებური, თინეფიშ ცოდაშ დინორინა. თინეფი ონდუნა იესოს ნამდა, იესო ირცხენს დო აპატიენს თინეფიშ ცოდენს. დო შეულებუნა ენდან, თის ნამდა თინა დეეხვარებ, ჭირიშ დო გლახადღაეფიშ დროსუნ. სიმუთ შეგეხებუნ, წუხენქო, მუნერ წუხება გიყვათე ოფას, რინას. კუწი თეამბე იესოს დო, ხორონთ მერჩანს სი, მუსოც თხინქონ. იესოკ მიწუეს, კითხი დო მეგაჩამუ. კუდუ კაკუნე დო გაგანჯამუ, დო გორით დო ქოძირუნთ. მუჭო ჯგირი, შინ ხორონთ პასუხენს ჩკინ ხვამას, მუჟანს ჩკივი ხვამანთუნ. იესოშ სახეით მარა, ჩკი მივთმინათოკო ხორონთიერ პასუხკი მიუღათын. მინჩა თიშ პასუხრე ვარ, თიშენ ნამდა ჩკინოთ ჯგირ ვარე მუსოცევთხენთын. შილებე ჩკინ ფიქრებ ვარდა სწორინ მარა, მინჩა იესო რაგადანს, ჭიჭექი მიცადი. ქოიჩქუნო ხორონთს კანდეს რუნენსын, ვაიჩქუ და ენდითის დო კუწი, ხორონთი ქმაპატი. ვამიჩქუთუ სისრუნენდ ჩქიმნეერ კოჩი შენინ. ქმაპატი გაიგნორენდინ, ხორონთ ჩქიმ მარცხებელი. მურაგადიოკო თინა გაპატიენს დო მერჩანს, უფრო ბრელ რჩკინას, ქარწყექო მუსკვამირე. ყვავილებდო მუ ბედნიერე ფრენა ჩიტებში დო ცასын. ხორონც რუნენს თინებშენდო, მუს ფიქრენკ, მუს ხელსის რუნენს კანდე. თიშგუნ არჩკინაშე, მიჩქუ, ხან ბრელს რაგადაანთ პრობლემებშედო, მუჭიჭეს ვაკეთენთ თიშ მააგვარებელო, მუდროს პრობლემა გიღუნ, მიოტე, კითხირი, მუშენ მოხვად თეკ. დო თიშ მანგიორო იხვამ ხორონთიშ წოხოლე, ლამპაში ერთზაფა, უჯგუშირე ვინდარო, გილეცხირცხინე უკუმელა მუშენდრენიან. ამდღა ნება ქომუჩი, ვიხვამენდო, ხორონთიშა ქიმიუღათ არცა გაჭირება, დო პრობლემა. თიშენ ნამდა ხორონთ რაგადაანს მუშწიგნის. პრობლემებ ქომიღუნა და თისოკო უწუათ. თის უჩქუჩქიმ პრობლემებ თიშახ, სოიშახ ჩივთხონთ მოხვარასın. ხორონთ ჩქინდე ელ, ხვალა თის ნამდა ჩქინ ხმაქეგე ეკასın. იესო ხომ ჩქინ მეგობარე, ჩქიოკო ვამოშკურუდან თიცკილა რაგადიშ. ხვამაშ, წმინდა ბიბლია, ბრელ დო წირუა დო ახთქმარე ხორონთიშ სკუალებშენ. მეურჩქილე, თაქრე სიტყვებ ხორონთიშ ნარაგადი. თიშენ ნამდა ჩქი მიჩკუდან ხორონთის უორთ დო თინაზრუნენს ჩქინდე. ხორონთ რაგადანს, მასი ვამგოტენკ. გურიშ მოლექონეფაშ გარეშე, მაქუმურქს კანდა, მუთუნიშენ ვეეფიქრად. ხვალო ხვამას დო სიმარდულს, კუწიით ხორონთის თქვანი ოთხუალი. დო მშვიდობაშ ხორონთი, ნამუც ირინერი გონებაშ, უმოსობარენ. დეეცვენს თქვანი გურენს, დო ფიქრენს იესო ქრისტეშ სახელით. ქემეურქოსი შინცაშა. ჩქიმ მეგობარ მავაპირენ კითხვა დოგისვენ. ნამუშ პასუხი ბრელ ხალხის ვაუხ. მარა თენა თიშე კითხვარე, ნამუც არცა ადამიან კოკო მეჩას. მუშტუსუნ, ქემეურქო შინცაშა. ხორონთიშ სიტყვა მირაგადუნა, მუჭოოკო გევგად ათენანი. პირველი მუთოკო გიჩქუდასანი რე, ქიგერეკ თუ ვარ, სწორ შარასუნ, ბიბლია რაგადანს. სკან პიჯით, ქოთქუანქ ნამდა,
იესო ღორონთირე დო მთელი სკანი გურით იწამენქ მამაზეციერქ გეიოდგინ თინა ღურელი რდუნი გინოსკიდუქ ჩხონდუქ იოსო რე შარა თინა რაგადანს მა ვორეკ შარა ჭეშმარიტობა დო სიცოცხლე მითინს ვემიართე ბაბა ღორონთიშა ჩქიმიუმუშო ნამთინი შხვა შარავა არსებენს თიშენ ნამდა იესო ქრისტე თვითონ რე შარა ბაბა ღორონთიშა სიქოთქუანქ დინაფილი ვორდიან გაცოდილებური დო მიიღენ ქრისტე სკანი მარცხებელო სითიში საშუალება გაღვენუ ნამდა სამოთხეს ქმოხვადენ ათეშ უკული თიცალი ნიშნები მუთ მოხვადუ სკანი ცხოვრებას შვეფი ხოლო ქოძირუნა გინაჯინეკ სკანი რინასუნ ქოძირუნ ნამდა თიშ უკული მუთ ღორონთი წამინ სკარინაკ დითირუ ღორონთი ცოდენს გაპატიენსუნ თიწყუმა ართო ახალი კოჩო გინგორთინუანს ბრელი ხალხის ჯერს ნამდა ბრელი რელიგიურ მეტანიენს გააკეთენა და თინეფიშ შური ჩხონაფილი რცხებული იუაფუნი დუდ ვემიღორათ რელიგიურობა ვენკოსკიდუანს დო ვაგოჩხონუანს სი ხვალა ქრისტე შეულებ გირცხას გოჩხონუასან დო მუდროს გირცხენსუნი თინა დინახალეშე გაგასუფთენს დო დორთირაანს მასმა შარა რცხებული რეკუნ თიშ გააგებელო რე თინა ნამდა ღორონთიშ შური გიმოწმუანს თეს დო წმინდა შური იჭყანს სკანი გურს რინას ცხოვრებას თენა ნამდვილ რე შეგრძნება გიღუნამდა ღორონცო კუთნუქუნი მუთუნერ ბრალვარეს კანდე სი ღორონთიშ სკუარეკ თინა სკანი ბაბარე სითის ოროფათდო დუდ დაჯერებული ურაგადუქდო შეგილებუ ბოროტებას ვაგოშკურუდასუნ თეშ შეხვადენი გურს კომფორტი დო სიმშვიდეს გრძნენქ დო დაჯერება გიიღუ თიში ნამდა სკანი ცოდები ნაპატიეფი რენი ქიგნააჯინი სკანი რინას დო შეამოწმი სკანი დუდი ქოგიღუდო ვარ ათე სუმი მუდგარენი სამოთხეშ მახვამი ლაფარო ქოითხუუნო თუ ვარ იესოშა სკანი ცხოვრებაში რინაშ პატიება ქორწაანსო თუ ვარ მუცდიქ გააკეთუნი დითირუო სკანი რინაკ თეშ ნამდა თის ოკუთნუქუნი დო თინა ასე სკანი გურს ცხოვრენსო ჩქიმ მეგობარი ათე ნიშნებ ვარე სკანი ცხოვრებასდა ქემერთი იესოშა ასე დო სკანი ცოდეფი ნაპატიეფი უაფუ ბიბლია რაგადანს ნამდა სიოკო ირწმუნა ღორონთიშ სკუაშ იესოშ თიშენ ნამდა გიღუდას საუკუნო რინა სიცოცხლენ ღორონთ რაგადანს მა ვეგიივშინანკ სკანი ცოდენს მა თის უიდურუო გაპატიენკ ქიდი იჭყი სამოთხეშ შარაშა გიულა ამდღარში იესოშოთ ცხოვრება ძვირფას მეგობარ ნება ქომუჩ ქორკითხენი ქორექტო ვარ ქრისტიანე ქო ალბათ არცაჩქინთაგან ფიქრენს ნამდა ქრისტიანებ ვორეთ მარა მორთი ჩქინ გურებშაქი ნივჯინათ ჭეშმარიტო ქობწაანანო იესოში თუ უბრალოდ გონებად გჯერა თუ თინარ ჯერა მუთ ჩქინ მარდუალენკ იესოშე დუმოგურეეს ჭიჭენობასუნი თუ ჩქინ ჯგირ კეთებული საქმეეფიში რჯერა ვარდა ქომითხუუნანო ღორონთიშა ჩქინ გურიშ გურეფიშ გოწიმინდუა
დო თიშის სკუალეფო გინორთინა. მორთი დევრწმუნად თის ნამდა, სწორი შარას გეორეთენდო, თეშარა ღორონთიშ უდეშა მეურსუნ. მუდროს კოჩი მუშ გურსն წყონს ღორონთიშო წოხოლენ. ღებულენს თის მუშ მარსხებელო, დო ღორონთო ბრელჭგირმუთ მოხვადუ თიშ რინას. თი წამიშე თიში არძა ცოდებ ნაპატიეფრე. წმინდა შური მიშმურს თიშადო ოხვარ სწორ რინას ცხოვრებას. თინა ღორონთიშა სკუა გინირთუ ანცი ღორონთი თიში ბაბარე. ოხვარუ დოს რუნენს თიშე. ჩქი იროოკო მიორდან დო ვონდუდათ თის. გაჭირებაშდო პრობლემეფიშ დროს. ღორონს უორთ დო თის იროოკო ვემარდუათ იფრელიშოთ. მუთ მოხვად უჩქინ რინასն. თიშენ ნამდა თის უჩქუ მურეჩქინოთ ჯგირინ. ათე სირთულეეფი მოგრუანა მოთმენას დო თვინიერებას. ღორონთ დიდი ძალაუფლება გეგმირჩქინ მუდროს იესო ქრისტე ღურელ გააცოცხალ. დო თის ოკო ნამდა ჩქი ხოლო იგივე ნერო ქედმეხვარანინ. თიშენ ნამდა თიშ ძალად ჩქი ხოლო ჩქარას გიავრთათն. ჩქი ოკო ვოძირად ჩქინ ცხოვრებათ რინათ ნამდა თიშ სკუალეფ ვორეთն. მუდროს ეშმაკი ოცათუ ჩქინ ჩილათასn. იესო მოხვარულა სწორიშ ქიმინუას. თინა ახალი კოჩოგინ მორთინუანა. თიშენ ნამდა სწორ შარაშა გიავრთათn. ღორონთქ მუში ოროფა დაამტკიც თით ნამდა იესო ქომომჯღონეს ჩქინ ცოდებიშოთ. დოღურედკო სწორეთ თი დროს მუდროს დიო ხოლო ვაორდით თიშ მეგობრეფინ. თიში შური მარწენა თიშ ოროფას. თიშენ ნამდა ჩქი ხოლო ქეშევპოროფუათ შვეფინ. ღორონთის ოკო ნამდა თის ქვაგვანათn. თინა რაგადაანს მუში წიგნის ბიბლიას გიორდას სკანი მოჯგირე. მუჭოს სკანი დუდი გიორსუნ თეშ. ათე ცალქი პუაფუთუდა ხალხი ქოძირონს. სი ჭეშმარიტო ღორონთიშ სკუარეკუნი. თიშენ ნამდა სი თიშ ოროფა გიუგურს. ათეს ძირაფაშ დროს ხალხის ოკოდასი ნამდა მიდაუნან ღორონთიშ შარასn. ჩქინოთ ნიშნელოვან რე ღორონთიშ სიტყვაშ მორჩილ ვორდათუნ. დო მიჩქუდანი მუს რაგადაანსთინან. ჩქი ოკო დივგურუათ თიშ სიტყვა დო ვიფიქრათ თიშე. ვეჩიათ დო ვეხვამათ თიშ წოხოლე. თენა თიშარარე უჯგუშო გივჩინება ფუათ ღორონთი დო მიივრდათ თიწყუმა ართონი. თის ვააკო ნამდა ბაღანეფო დოვსკიდათn. თის ოკო ძლიერებ ვორდათ დო შვენს ხოლო ქემუახვარათn. ბრელ საკითხეფრე ნამუშეც ოკო ვიხვამათ დო მარდი. ოკო მევჩათ ღორონთის იესოშ მოჯღონაშოთ დო თიში წმინდა ზისხირიშ დობუნაშოთ. მუდროს თიქ დოღურ ჯვარსn თიქ დაამარცხ ეშმაკი. დო გინიგ არძა თი ხალხიშ საფასური მინც თის იწამენსn. მუდროს ეშმაკი მურს მემოჩი თუანი დო ვარდა შემაწუხანინი. ჩქი შემილებუნა წოხოლე ქეწუ დირთათ იესოში დობუნილი ზისხირითუნი. მუში წოხოლეთ თის ვეწარინე თიშენ ნამდა იესოქ ორჯგინთის. დო ჩქი ხოლო დუს დამანებენა ქოპწაანა იესოში ზისხირიდა. სი ვაუჯერთი ღორონთისდა ონაღებეიე მარა მენდით ვეგეტყურას სასწრაფოთ ქოთხი თის ნამდა გაპატიასკან ცოდებინ.
დო გოგიწიმინდუას სკანი გურინი, კოთხი თიშ ცალაქე მერჩას, ნამდა იგივე გააკეთენ. დო დუდი ევრიდე ეშმაკიშ ჩილათას, ჩქინი ღორონთიშ წოხოლე, ოკო მიღუდან სიმარდული, ბრელი მუთუნიშენი. მუთ ჩქინოთ აპკეთებულინ, დო თის სიძნელეებშოთ, მუსუც ათე რინას დო ცხოვრებას მეურთუნი. თინა რა გადაანს ნამდა, გლახას ხოლო ჩქინოთ, ჩგიროგინა ართინუანს. მურაგადიოკო, თინა ქომი ორადა. თინეფიშოთ, ხოლო ოკო ვიხვამათ მინთ მუნეფიშ გურებ ხორონს ვემუნაწღვენესონი. ქივხვამანთ დო ხორონს მევენდებუთ და ხორონთიშ შური დოთირაანს თინენს ხოლო. ხოლო ოკო ვიხვამათ ჩქინ გაჭირებაშენ, დო პრობლემებშენი. ხორონთიშ მიზანრე ირნეერო ქედმახვარანი ცხოვრებასն. იესო ჩქინი არცა ხვამას უპასუხენს თიშ ქოპწაანადა. თიშენ ნამდა თის უჩქუ, ჩქინოთ მურე უჩქუშინ. ჩქინი ხვამაშე ვარია მივღით და ესე იგი უჩქუშ გეგმაუ ხორონთს ჩქინოთ. ვიწამენთ და თინა მეტი ხიოლს ქიმიღანს ჩქინ გურენს. დო ქიდიივ გურუანთ ვიწამათ თიშინ უფრო მნიშვნელოვან საკითხებს. დიდარე დო ლაზარე. მუდროს იესო ათე დიდადიხას ცხოვრენდუნ თეამბეიჩიუ ორდუ ართი დიდარი კოჩი. ნამუთ ჩგირო მიკი იქუნანდუ დო ირ დღას დიდებულებ წყუმა ქეიფენდუნ. ხოლო ორდუ ართი კოჩი სახელო ლაზარე ნამუსუც გეჯიჯიშ ლახარა უღუდუნ. ლაზარე დიდარი კოჩიშ კარი წყუმა გეხედუ დო თინეფიშ გენასკილედი ოჭკომალის ჭკომუნდუ. ჯოღორეფი მიიშეს დო გეჯიჯის უსირქუნდეს. ლაზარეკ დოღურ დო შინცას ქმოხვად. დიდარკ ხოლო დოღურ დო დოთხორეს. თიქ ჯოჯოხეთის ქმოხვად დო დიდი ტანჯვას ორდუ. ხმამაღალო ღორაანდუ დო იწახუდუ. მირსხით ლაზარე ქმომიშკვით. კითი წყარს დიიშოლას დო ნინა გომირგილუას. თიშენ ნამდა საშინელ დაჩხირს ინივ ტანჯებუქ. პასუხო უწუეს, თქვან შორის დიდ გერსამდო ენაქოსალრე. თიცალ ნამდა ვარც მითის გინა ართე თაურშე თეკ, დო ვარც მითინს თეურშე თაკ. დიდარეკ თქუ, ქორთხუნთ ლაზარე, ქაშკვით დიდადიხაშა, ჩქიმ ხუთი ჯიმაშა, დო ქუწიით თაკ მუთმუთ მოხვადუნ. თინებ ხოლო თაქვა მოხვადასუნ, ათენ წვაებას, თიშენ ნამდა, მითინ ღურელი ქაწააძირუ თინენსუდა ქედეჯერენა. ასუხი ორდუ ვარ. თინეფი ბიბლიას ვეეწამენა და ნამუდ ღორონთიშ სიტყვარენ. ვარც თის იწამენა ღურეიქ ქეწააძირასუნ. იესოქ თქუ, თქვენ ცოდენს ოჭიშ ვაურთინუანთ და დო ღორონს ვადააუნუთუ და თქვა ხოლო დოღურუთ დო ჯოჯოხეთის ქმოხვადუთ. იესოქ დეეტანჯ დო დოღურ თიშენ ნამდა ჩქინოთ მიოსაჯებელ ვარდუკონ. სუმ დღაშოთ კინი გეეცონცხალ დო გამწოდირთ ღურელქ დო ასე სამოთხესრე. არძო მით თიშე მიკირთუნ თინებშა სასჯელ ვეუაფ. ცოდაშ ნარდუერი ხურარე, მარა ხორონთიშ საჩუქარი საუკუნო რივნა. სიცოცხლე ჩქინი ხორონთი იესო ქრისტეშ. რომაილეფიშ ამშვიშ ეშდოსუმი. თიშ შეულებ გამაახალან, დო ახალი გურებ ქომუჩანი. ნუიუაფუკ ბოროტი კოჩი, ნამდა ვეეტანჯა ჯოჯოხეთისუნ.
თი დიდარი კოჩი ჯოჯოხეთის ვამოხვამილაფე თიშენ ნამდა დიდარი ორდუნი. თიქ ჯოჯოხეთის თიშ გამო მოხვად, ნამდა ღორონთ ვაწაანდუ, დო ვაასრულენ თიშ სიტყვასუნ. ვარც ლაზარე მოხვამიაფე სამოთხეს, ღარიბი ორდუნ თიშენ, თი გუშენ მოხვადუ, ნამდა ლაზარეს წაანდ ღორონთიშ სიტყვა. ოჭიშ ქურთინე სკან ცოდას ამდღა, თიშენ ნამდა ღურაშ უკული გვიან გაუაფუ. ათექიანას რინა გვალო ჭიჭერე, მარა სიცოცხლე ღურაშ უკული გვალო გირძერე. მინირე თქვანშკას ჭკვერი. თინა მინდ გირძე შარაშო ცრუნენსენ, ღორონთიშ სიტყვა რა გადაანს. მუსარგებელი უყკოჩის მთელი მსოფლიოშ ქიიდენს დო მუშ შურს მიოდინუანსდა.